Good morning, guys. Hwnkhe tabukno phungni mai chai pai jora. Hwnkhe tabuk kisa rest khai tongmani, moso bo yoksukha, hwnkhe kisa godok bai mai chamani. Hwnkhe tabuk siyari bo, siyari tongkho. Hwnkhe tabuk wak songmani naiginai tabuk, naitongdi norok. A few moments later. So, hwnkhe ang tabuk nokni nokhorkha, naitongdi, sini wak thongwi tongo tabuk uaingo. Hwnkhe ani mama hwnkhe bini babu bai bamjak. Hwnkhe yang side o yango tabuk thang tongo, naitongdi norok. Obo hwnkhe chini wakno hwnkhe buino bagi rwmani eko sogwi tongo. Hwnkhe tini hakraini din. Gana thani naigina tabuk hwnkhe naitongdi eko sogwi tonglaio borok paiyakho. Chikonsa chini, chikonsa chini wak hwnkhe borok kisa mane pusinani bagwi problem wngjakha bwla hwnkhe omo bagwi bwtharwi khibkha. Hwnkhe aswk toyakho. Abang ta hangra. Borok. Muchung khe muchung di odi. Oh, nwng nana, yang, yang, he. Oi, oi, yang, yang, yang. Obo ya de, obo ya de. Iko kakai, i kakai. Am nani kakai. Ani kakai buni kakai. Thik to sabai magana. Koni pika. Wak nugui. Guyang hari. Phai, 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 wngkha. Khe mai chakhe tabuk momo sedeng, mangso sedeng, khe phungni phulkopi songmani alu bai, khe yang mangso songwi tongo ang tabuk. Hinkhe tei borok hinkhe ang mosdeng simi kisa khainakha chanani hinwi. Khe thok ang chakhana tabuk mai khopsa mosdeng bai. Thokmani. Abo mwtai chai tonglaio chwng tabuk kisa hangraini ko yango. Ang khe to chakha, hwnkhe chamani phunukya nokno. Hwnkhe borok thujak tabuk ko muthwi rigrana. Hwnkhe ani vlog bo kisa odek modek khaina wngkha, kisa busy ni bagwi je phunukma swkang phunukgana naitongdi. Ani mama khe thoi tongkha. Mela ni awang bwthai. Mela ni mama. Kangrai ni kobor. Mela ni kaki da phalai tong. Oro ang khai bajai tongo, oro mela ni sai tongo. Mela ni da. Chariya bana.